derek itu dihajar. Ini bagian dari skenario, bagian daripada skenario. Mengamalkan salah satu keterangan tafakkaru fi khawqillah wala tafakkaru fi datillah. Kita berpikir, kita bertafakur terhadap ciptaan Allah. Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan kenikmatan kepada orang itu, terkadang caranya itu diberikan dulu kesulitan, diberikan dulu kesusahan. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Maka sesungguhnya yang buta itu bukan mata pandangan kita, tapi yang buta itu adalah pandangan mata hati kita yang ada di dalam dada kita.